Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he lotu pea mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Talangata ʻiate au Faikituamamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke hoko atu ai ʻa e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ko e polokalama angamaheni ʻoku ʻoatu ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia ʻoku mai heni, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. ʻOku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kuo mou ʻosi lava mai ki loto ni ke tau kamata ʻi he polokalama ni, pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē e polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea pehē kiate kimoutolu te mou toki fanongoa e polokalama ni ʻi haʻo faingamālie, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali loto māfana kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e tangataʻeiki faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻE Faifekau, mālō e tau maʻu e ʻaho ni pea mālō e ngāue lahi pea mei hena. Tau aʻu mai ki he uike foʻou ko eni polokalama Fafangu ʻo Saione. Fēfē hake Faifekau e ngāue pea mei ʻAositelēlia na, fēfē hake fāmili? ʻIa, mālō ʻaupito e Solo pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie. Fakafiefia e tausia e pongipongi ni koeʻuhi ko e kamata ʻeta polokalama ko ia ʻi he uike foʻou ko eni. Pea ko e tuʻu ko ē ʻa e fonua ni e Solo. Ko e ʻoku ʻikai ke faʻa toe hā foki ʻa e laʻā, hokohoko mai pē ia, ʻoku ou tui ʻoku tatau kotoa pē ʻo fāliunga ia ʻo kehekehe taimi hā e laʻā pea mo ʻene puli. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai e fonua ni ʻoku kiʻi fuofuoloa ʻa e taʻe. Neongo ʻoku hā mai ka ʻoku lau miniti pē puli ia kae mālohi ange pē ʻaoʻaofia, pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e tofu ʻa e matangi, pea ʻoku ʻuhoʻuha pē, ʻuhoʻuha pē he ʻaho ki he ʻaho, ʻoku ʻuhoʻuha pē, pau pē ke tō hono kiʻi vai. Pea ʻoku ʻikai foki ke ta ʻilo pe ko e tō ʻa e vai ko ia, ko e fufulu pe ko e tō ʻa e vai ko e tāpuaki. ʻIkai kehe, ka ko e tuʻu ia ʻa e fonua ni, pea ko e fāmili ʻoku mau sai pē ʻemau nofo, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu faingataʻaʻia fēfē ʻa e fāmili, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ʻi ai kiʻi faingamālie ʻo fai e mālōlō ʻo lava ha kiʻi lautohi. Pe ko e lava ha kiʻi polokalama ngāue koeʻuhi ko e ʻalu atu ʻa e fanga mokopuna mo e fuʻu longoaʻa faufaua he loto fale. Ka hono fakakātoa, lelei e meʻa kotoa pē Solo, kau fakafoki atu. Ko ia. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ko e fakafiefia ʻaupito fanongo maʻu pē ʻoku lelei pē ngaahi ngāue, meʻa kotoa pē. Lava mo e kiʻi mālōlō lelei he taimi fotu e ako, mavahe atu ʻa e fanga mokopuna pea mo e fānau. ʻI he ʻaho ni foki Faifekau, ko e ʻaho lelei eni ʻi Nuʻusila ni, tatau pē mahalo mo ʻAositelēlia. ʻEa ʻoku toka lelei pē, toka mālie pē ʻa e ʻea, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuha pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku vela. ʻOku ʻea lelei ʻaupito hifo ʻo ʻalu atu ʻa e taʻu, taimi māfana ʻo fou atu ke fakaofiofi mai ʻa e faʻahitaʻu momoko. ʻOku tau tui ʻoku pehē pē pea mo Tonga mo e ngaahi fonua ko ia. ʻOku nau kau mai ʻi he polokalama, ʻoku ʻi heni ha niʻihi ai, ʻoku nau mamata he polokalama, ʻoku tau fakaʻamu pē ʻoku lelei pē mo e ngaahi fonua ko ia. Ko e kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama Faifekau, ʻoku ou kiʻi ʻuta kiʻi update pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tau Fale Alea ʻi Tonga, ko e ngaahi meʻa pē ia mahalo ʻoku maheni ki he kakai, ʻoku mahuʻingaʻia tokolahi ʻaupito hotau kakai he fanongo ki hotau Fale Alea. ʻOku teʻeki ke toe mahino mai ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e folofola ko ē ʻa e tuʻi naʻe ʻomai ki he Kapineti, ka ʻoku nau fakahā pē ki he kakai e fonua, ʻe he Kapineti ʻoku nau kei ngāue pē ki ai, ʻoku teʻeki ai ke mahino mai ko e hā e tūkunga te nau aʻu ki ai, pe kuo fakalelei pe ʻikai, ka ʻoku tau anga pē foki e Faifekau ʻi he moʻui fakalotu, ʻa hono akoʻi mai kitautolu, ʻoku ʻikai ke kovi e meʻa ko e fakalelei maʻu pē he taimi kotoa pē. Ka ko e mahalo ko e tuʻunga ē Faifekau ʻoku fakaʻamu ki ai e kakai ki he kau taki, ke fai e fakalelei ko ia, kae hoko atu e fononga Faifekau. ʻIo, moʻoni ʻaupito, ʻaupito ʻe Solo, pea ko e hangē pē ko e fakakaukau ko ia ki he, ʻa eni naʻa tau kiʻi fanongo ai ʻoku fai ʻa e kiʻi longolongoaʻa ai koeʻuhi ko e tohi ko ē naʻe ʻomi ʻe he tuʻi. Pea ʻikai foki pea ko hono matuʻutāmaki Solo, koeʻuhi ko ʻenau hanga ʻo toe tali e tohi. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e natula ia ʻo ha tō folofola ʻa ha tuʻi ki hono kakai. Ko ia. ʻO tatau ai pē ia, tau foki ki ʻIsileli. Ko ʻIsileli, ko e fononga e ngaahi haʻa tuʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha, neongo ʻenau pauʻu, pea neongo ʻenau fai angahala, pea mo ʻenau tōnounou, mo ʻenau vaivai, ka ʻoku tapu hā ia, he ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tuhu ki he ʻumata. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui, ʻoku ʻikai ko ʻenau fakafepaki ki he tuʻi. Solo, ko e foʻi meʻa ia ʻoku puli ʻi he puleʻanga Tonga. ʻOku ʻikai ko ʻenau fakafepakiʻi ʻenautolu e tuʻi. Ko ʻenau fakafepakiʻi ʻa e pani ʻa Sihova. Ko hai ʻoku monuka ai, ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ia ʻa e fakatuʻutāmaki ʻenau ala ke tuhu ki he ʻumata. Pea tatau mai ia ko haʻanau tuhu ki he ʻumata ʻaki ha ʻuhinga, ʻuhinga lelei. Ko ia. Ka koeʻuhi ko ʻenau tuhu ki he tuʻi ʻi he pehē ko e lau ʻa e konisitūtone. Ka ke manatuʻi Solo ko e konisitūtone ko e faʻu ʻe he tangata. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku tō folofola mai ai ʻa e tama tuʻi ia, ko e pani ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai malava ke na kāinga kinaua. He ʻoku malava, fakatokangaʻi ʻe Solo, ʻa e fuʻu longoaʻa ʻoku hoko he loto Fale Alea. Ko e sio mei he polokalama ni, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga, ko e kau maha fakalaumālie. Foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu, pea ko e pau ʻoku sai ʻene hoko Solo. Ko ia. Pea ʻoku fou mai ai finangalo ʻo e ʻOtua. Kau tala atu e meʻa ko eni Solo. Ko e lea hangatonu ia ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻo Tonga. Ke nau maama, pea nau fakamāʻopoʻopo e kakai ʻo teuteu ke fili ko ena ʻi he taʻu 25. Ko ia. Pea tau fakatokangaʻi hena, ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi sino ʻe taha, ʻoku hū atu mo e ngaahi nāunau ʻo e ʻOtua. Ke nau hanga ʻo tali. He tau mai ʻa e ikuna e faʻahi ia ʻa e tēvolo. Ko ia. ʻE ke ikuna pē tafaʻaki ia ʻa e ʻOtua. Sai, ko hai leva ʻoku ne hanga. Fakatokangaʻi e palopalema. Taimi pē ko ē ʻoku aʻu ai ke faingataʻa, kalo leva ʻa Siutasi ia mo Pita. ʻIkai ko ia? Ko ia. Ko e fakatuʻutāmakiʻanga ia ʻa e tangata ko ē ʻoku, mo e kakai ʻoku tau pehē ko e falala ki ai ʻa e kakai. Ko e taimi pē ko ē ʻoku kamata ke tō mai faingataʻa, kalo kinautolu. Pea ʻi heʻenau kalo, hei, fakatokangaʻi leva, ko e taimi ia ʻa ē naʻa ta polokalama ʻi uike kuo ʻosi, ʻoku faingataʻa Tonga ia he kuo ʻosi ngāue fuʻu ivi ia e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito Solo ko e palopalema ia ko e maha fakalaumālie. ʻOku ʻikai ko e palopalema e paʻanga mo e kākā mo e meʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi kelesi ʻe taha. ʻA ē naʻe ʻuhinga Paula ke fakamāʻopoʻopo ki ai. Naʻa ne hanga fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e talatalameʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ʻofa, ʻa e fakamelino, ʻa e kātaki, ʻa e fakamolemole. Sio ki he nāunau ʻo e ʻOtua maha ʻangoʻango e Fale Alea. Pea ko e ʻuhinga ia e longoaʻa, pea ke fakatokangaʻi e fakatuʻutāmaki ko eni. Solo, teuteu ki he fili foʻou ʻi he taʻu 25. ʻOku fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo kātoa ʻa e faʻahi ko e PATOA, pea nau foki ki he vīsone. He ko e vīsone te ne hanga ʻo taʻaki mai ʻa e kau faihala kotoa pē. Pea ʻikai ngata ai, kae hanga he vīsone ʻO fakaʻauha e angahala kotoa pē ʻi Tonga. ʻO kau ai e truck. ʻO kapau te nau foki ki he vīsone, fakamāʻopoʻopo e vīsone ki he taʻu ʻe nima, pea fakamahino ki he kakai e fonua, ka ʻoku ke loto ke puleʻi lelei ʻa e kahaʻu hoʻo fānau, pea mo e kahaʻu e paʻanga ho ivi, te ke kamata leva ʻi he ʻaho ni. Mavahe mei he tēvolo. Ko e puleʻanga Tonga, kuo tuʻu fehangahangai ia mo e tuʻu fonua, ʻe Solo. Kau foki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e taha foki ʻo e ongoongo kuo mahino ʻaneafi pea mei Tonga, ko e ʻuhinga ka kimuʻa ke ta hoko atu, Faifekau, ʻoku ou fie ʻoatu e ongoongo fakaʻosi ko ia, ko e ʻuhinga ke fai ki ai ha fakaʻosi ki ai konga ʻuluaki ʻeta polokalama, kuo tuʻutuʻuni ʻe he Fale Alea, ʻe he Sea Fale Alea ke mālōlō ʻa e fakafofonga Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala, pea mei Fale Alea ʻi he ʻaho ʻe 7, pea toʻo ʻa ʻene vahe mo e ngaahi monūʻia kotoa pē ʻi he lolotonga ʻaho ʻe 7 ko eni, ko hono tauteaʻi eni, ko e ʻuhinga ko hono laungaʻi ia ʻe he Palēmia ki he anga taʻefakaʻapaʻapa ʻi he kupuʻi lea naʻa ne ngāueʻaki Fale Alea, ko e paʻanga pē hoʻo kui ʻoku ke faʻiteliha ki ai. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai e kōmiti naʻa nau ngāue ki ai he Fale Alea, ʻoku kau ʻa e lea ko ia ʻi he lea taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ne tuku hifo ʻa e ngeia ko ia ʻo e Fale Alea, tautautefito ki he ʻEiki Palēmia naʻe fakahoko e lea ki ai, pea ko hono tautea eni ko e ʻaho ʻe 7, te ne ʻi tuʻa ai ʻi Fale Alea ʻo fanongo Fale Alea pē mei ai. Faifekau, ko e konga fakaʻosi pē ia ʻo e ongoongo, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻi ai e ngaahi vīsone naʻa ke talanoa ki ai ki he fakafofonga ko eni Tongatapu 7, ka ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai hala fononga ʻene aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku fit in, pea ʻoku feʻunga mālie. ʻA hono tukuange ʻo Paula Piveni Piukala pea mo e vīsone. ʻO fakatatau, manatuʻi, manatuʻi maʻu pē, ko e ʻuluaki faingataʻa naʻe fua ia ʻe ʻAkilisi Pōhiva. Pea hoko hake tangata ko eni, ko e fetongi ʻo ʻAkilisi. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahino kiate au pea mei he vīsone. Kuo pau ke aʻu ʻa Paula Piveni Piukala ki he ngaahi kalusefai ko ia. He kuo pau ke mate tokotaha kae moʻui ʻa e fonua, ʻikai ko ia? Mālie. Naʻe mate ʻa Kalaisi pe ko Sīsū, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko hono tuku ko ena ʻo Paula Piveni Piukala ki tuʻa, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua, ʻikai ko e mafai ia ʻa e tēvolo. He ʻoku heka ʻa e mafai ʻo e tēvolo he finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ke mahinoʻi e meʻa ʻoku puli he fuʻu kau poto ko ena, ko e hanga eni ʻe he ʻOtua ʻo tofa ʻia Paula Piveni Piukala ha hala foʻou ke fakaava pea ngāue puleʻanga ki ai ke fakatonutonu. ʻOku hōhoa mālie ena hono tuku ʻo Paula Piveni ki tuʻa pea mo hono fakasītuʻaʻi e tohi ʻa e tuʻi. ʻOku ʻikai ke na toe kehekehe. Ko hono fakasītuʻaʻi e tohi ʻa e tuʻi, it's still the same. Pea mo hono tuku ʻo Paula Piveni ki tuʻa. Ka ʻoku ke ʻilo hono fua mo hono ʻamui, ko e koto maama mo e koto ʻofa mo e koto melino mo e fiefia. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ʻeta polokalama ki he ʻaho ni, ka ta hoko atu ki he konga hono ua. ʻA ia ko e uike kuo ʻosi foki naʻa ta talanoa foki ʻi he kamata mai ʻi he tohi ko ē ʻa Siope. ʻA ia naʻe kamata ai ʻeta polokalama ko ē ʻi he uike, ko e ʻuhinga ko e konga ua ʻeta polokalama ko ē uike kuo ʻosi naʻa ta lavaʻi lelei ʻa e fakatalanoa ko ē naʻa ta fakahoko kia ʻEseta. Pea ta hoko mai leva ki hono kamataʻi ko ē tohi ʻa Siope. Pea ʻoku ou tuku atu Faifekau ʻi he ʻaho ni, ke ke hoko atu muʻa ai ʻi he tohi ko ē ʻa Siope. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, maʻu faingamālie kae koeʻuhi ka ta hoko atu muʻa ʻi he tohi ʻa Siope. Pea mahino pē kiate au naʻa ta hanga ʻo leleʻi mai ʻa e konga kimuʻa ʻo e piokalafi ko ia ʻo Siope. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta kamata he ʻaho ni ʻo toe foki siʻi hake pē ki ʻolunga koeʻuhi ke māʻopoʻopo hifo ʻeta fononga. ʻA ia ko e alea pea mo Siope, ʻa ʻene kau faleʻi. Pea ko ʻene kau faleʻi ko ʻElifasi, ko Pilitati, pea mo Sofaʻa. Pea ko e foʻi kau tama ko eni, kātoa, kātoa ngaahi fakamatala ko eni ʻoku ta fai. ʻOku maʻu kotoa ia ʻia Siope vahe 3, veesi 1 ki he 31, Siope vahe 3, 1 ki he 14, pea mo Siope vahe 15, veesi 1 ki he 21, pea mo Siope vahe 22, veesi 1 ki he 31. Pea ko e kau tangata faleʻi ko eni, naʻe tefito ai e faingataʻa naʻe tofanga ai ʻa Siope. He naʻe fehālaaki ʻenau maʻu. Solo, ta kiʻi tuʻu hē. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku luelue mai pē ʻeta polokalama ʻo fit in mo e longoaʻa ʻoku hoko he fonua. Ko e kau nofo ko ē ʻi Fale Alea, hala ʻataʻatā ʻenau ngaahi faleʻi ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Fiemaʻu ha taha ia. He ko e fili ko ē ʻo ha kanititeiti ke hū ki loto, ʻuluaki fili mei he tangata ʻoku fonu he kelesi, fonu he ʻofa, fonu he kātaki, pea ʻoku ne fakaʻapaʻapaʻi e tokotaha kotoa pē. ʻE Solo, ko e lea ko ē he ko e paʻanga hoʻo fanga kui. Ko e lea anga maheni ia. Pea ʻoku maʻu pē ia ʻi ʻapi, ko e ʻita pē faʻē, kuo ʻasi mai ʻa e foʻi lea ko ia, ka ʻita e tamai, ʻasi mai foʻi lea ko ia. Pea ko e foʻi lea anga maheni pē ia. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga loloto ʻona. Ko hono ʻuhinga loloto, ko e meʻa pē ʻete kui, ko e meʻa pē ʻete faʻē tangata ʻoku te faʻiteliha ai. ʻOua te mou toe toʻo mai hoʻomou ngaahi kulo, mou finemātuʻa pea mo e peito, ʻomai ki Fale Alea. Ko e meʻa eni ʻa e fonua. Pea kuo pau ke ke haʻu koe mo e tēpile ʻo e fonua. Kātoa, kātoa ngaahi faleʻi ko eni naʻe fai ʻo tō ai ʻa Siope ki he faingataʻa. Ko ia ē ʻoku ta hoko ai he ʻaho ni. Tipeiti ʻa ʻElifasi ʻi heʻene aʻusia, naʻa ne hanga fakafepakiʻi ʻaupito ʻa Siope, ʻo ne pehē ko e mala, ko e malaʻia. Hā e vahe 4 veesi 8, pea mo e 5 vahe veesi 13. ʻA e nau hanga tukuakiʻi kovi ʻa e māʻoniʻoni. Meʻa tatau pē mo ia ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e ui ia ʻa e ʻOtua. Fakamahino atu ko e hū ʻa Piveni naʻe tala fakavīsone kimuʻa. ʻOku ʻikai ko e tala ʻe motuʻa ni, pea ʻoku ʻikai ko e tala ʻe Viponi, pea ʻoku ʻikai ko e tala pe ko e tō folofola ʻEne ʻAfio. Ko e fakahā ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tangata eni ʻo Tonga ki he maama mo e kuonga ʻo e toʻutangata foʻou. Pea ko e tangata ena te ne hanga ʻo fakafokifoki e fonua ki he fakamoʻui ʻa e tukufonua ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e tangata ena, ʻa ena ʻoku tuku ki tuʻa. Ka ʻoku hangē ko e lau, tuku ke tau teka, he ko e tau teka pē he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ʻElifasi ia, Pilitati, fai ʻe ia e foʻi lea ʻoku toe fuʻu kovi ange. Hanga ʻe Pilitati ʻo tukuakiʻi ʻoku tuʻutāmaki ʻa Siope, fuʻu lahi ʻene mālualoi mo ʻene fai angahala. Fakatokangaʻi ange ʻa e ngaahi, pea ʻikai ngata ai, hanga ʻe Pilitati ʻo ʻomi e ngaahi fakakaukau ʻoku fepaki ʻaupito ia pea mo e ʻOtua. Ko e lau ʻa Sofaʻa, ko e fakamoʻui ʻe maʻu ʻi he fai ʻo ha meʻa ʻoku tonu. Naʻa ne feinga ke fakamoʻoniʻi, ko e hoko e ngaahi faingataʻa kia Siope, ʻoku tupu ia mei he ngaahi meʻa lelei naʻe ʻikai te ne lava ʻe ia ke fai. Fakatokangaʻi ange foʻi fakaanga ʻa Sofaʻa, pehē ʻe Sofaʻa, ko e tangata faleʻi ʻa Siope. Naʻe lahi ʻaupito e ngaahi meʻa lelei, mo e ngaahi monū, mo e ngaahi tāpuaki ʻo Siope naʻe tonu ke ne maʻu. Ka ko e ʻuhinga ʻene mole, ko hono ʻuhinga ko ʻene taʻelava ke fai e meʻa ko ia. Manatuʻi, ʻoku kei tali pē ʻa Siope ʻo pehē ʻe Siope, te tau haʻu telefua koā, te tau haʻu koā ki he maama ko eni, ʻoku pehē naʻa tau fou mai ʻi he teunga māʻoniʻoni. Ko e taʻe ʻi ai hotau vala, ko e fakatupu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kakano moʻui. Pea te tau toe iku pē kitautolu ki ai. Kae kehe ko Sofaʻa ia. Ko e lea ʻa ʻIlaiū, ʻoku maʻu ia ʻia 32 veesi 1 ki he 37. Naʻe lea ia ʻi heʻene fakaanga ʻo pehē, ko e ngaahi tuʻutāmaki ʻa Siope, ʻoku fakatefito ia mei heʻene talangataʻa ki he natula, ʻuhinga ia ki natula. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mei natula, ʻi he tui ʻa e kau faleʻi, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ko e meʻa mei he ʻOtua. Ka ko Siope ia, faifai kehe atu pē ia. Fakaʻikaiʻi ʻe ia e fakatupu ʻa e ʻOtua ʻi natula. Kae kehe, fakatokangaʻi kātoa e ngaahi fakaanga ʻa e kau tama faleʻi. ʻA ia, maʻu ia, ʻa e faleʻi ko ē ʻa ʻIlaiū, ʻoku maʻu ia ʻi he vahe 36, veesi 1 ki he 37. Pea mo e 32 vahe, veesi 1 ki he 37. Ko e fakatonutonu ʻa e ʻOtua, Solo, kamata ʻi he vahe 38. Kamata ai ʻa e hā mai ʻa e ʻOtua. Pea ke sio ki he faingataʻa naʻe fetaulaki mo Siope, kae longo pē ʻa Siope. Pea mo e mamahi, manatuʻi ko e ʻuhinga ia ʻo e supiesi ʻo Siope, ko e mamahi, pe ko e fua e palopalema ʻo e mamahi. Kamata leva he vahe 38 veesi 1 ki he 41. ʻA e hanga mai e folofola mai ʻOtua fakatonutonu e fuʻu kau. Pea ne haha, mo ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e kau faleʻi hala ko eni. Ko e fakahā ko ē he ʻOtua hono langilangi. ʻUluaki kamata pē ia e vahe 38, hanga he ʻOtua fakahaaʻi mai hono langilangi. Sio ki he mahuʻinga ʻo e tangata ui ke ne tomuʻa mamata ki he langilangi ʻo e ʻOtua. Ko e palopalema lahi taha ia e lotu he ʻaho ni, Solo. Fuʻu mālohi ʻetau lea mo fakamatalaʻi, mo fakaʻuhingaʻi e folofola, kae ʻikai ke ʻi ai ha foʻi fakamoʻoni ʻe taha, kuo te mātā e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau mātā ko e langilangi e ʻOtua. Kapau ko ha tokotaha tāmate au, ʻikai toe ʻi ai haku hisitōlia tāmate ʻoku. Kapau ko ha tokotaha tila ʻaisi au, ʻikai ke toe ʻi ai ha, ʻikai toe ʻi ai ha, he kuo te mātā ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua ʻo fai hoto fakamaʻa. Ko e ʻuhinga e māfimafi ʻo e langilangi, ko e liliu. Pea ko e liliu ko ia ʻoku ʻikai ko ha liliu fōtunga, Solo. Ko e liliu ʻīmisi. Ko e liliu ʻīmisi ko e kamata mei loto. Tou loto pē, tou loto pē. ʻOku kamata mei ai ʻete mātā ʻOtua. Ka ʻi ai ʻa e kakai kuo nau pehē kuo nau mātā e ʻOtua, ʻoku ʻikai fakatefito ia he matelie, pe ko e fōtunga, pe ko e. Sio kia Mōsese ʻi he moʻunga ko ē ʻi Sainai. He taimi naʻa ne hifo ai heʻene mātā e langilangi ʻOtua, liliu hono fōtunga. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e liliu. Faikehe, fakakehe, naʻa tau lele mai ai he lēsoni Sāpate kuo ʻosi. Fakakehe ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻo e fakakehe ko e liliu. Kātoa, kātoa, foʻi poini ʻe ua lalahi. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi heni ʻa e hoko mai ʻa e ʻOtua tokoni, kamata ke ne tāpuakiʻi ʻa Siope. ʻUluaki, naʻa ne fakahā hono langilangi kia Siope. Ua, ko e fakahā ʻe he ʻOtua ʻa hono lahi. Meʻa mālie ia. Koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻoku hē ai e tokolahi, koeʻuhi ko e fie kumi hono lahi. Fie kumi hono mafai. Fie kumi hono langilangi. Ko e tangata ʻa e ʻOtua, pe ko e tangata taki, pe ko e pule ʻi he Fale Alea, pe ko e kau minisitā, Kuo pau, kuo pau ke hā e lahi ʻo e ʻOtua ʻi heʻenau lea, heʻenau tangutu hifo, heʻenau sio, he meʻa kotoa pē ʻoku nau fai. Pea ʻoku ke pehē Solo, ke pehē Sala kia Fale Alea, ke tuʻu hake pē ko e taʻaki mo e kumi ʻene totonu fakaeia. Tala mai e Tohi Tapu, tuku ke loi e tangata kotoa pē. Ko au Sihova, ko au Sīsū. Ko e meʻa ia naʻe fanauʻi mai ai au ki māmani. Sione vahe 18. Hai, veesi 23. Ko e meʻa ia naʻe fanauʻi mai ai ki māmani, ke u haʻu ʻo fakahaaʻi e moʻoni. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē ʻa e moʻoni. Palopalema ia e fale. He kuo takitaha tuʻu ʻa e kau fakafofonga mo ʻene moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ko e kaveinga ia. ʻA ia ko e foʻi kaveinga lalahi ia ʻe ua ʻo e fakatonutonu naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau faleʻi hala ʻo Siope, ko e fakahā ʻuluaki ʻene hā mai ko hono lāngilangi, ua ko ʻene fakahaaʻi mai ʻe he ʻOtua hono lahi. Pea ko ʻene toki nonga ia Siope. Toki ongoʻi ʻe Siope tonu ʻene kaveinga mamahi. Ongoʻi ʻe Siope kuo vete ʻe he ʻOtua pea fakanonga ʻe he ʻOtua hono loto. He kuo hā mai ʻa Sihova ʻo fakamahino ko ia ʻoku moʻoni. ʻOku hala kotoa e ngaahi fakamoʻoni. Mau kātoa ia ʻi he vahe 38 veesi 1 ki he 39, 40 1 ki he 41. Ko e taha, ko e lahi ange ʻa Siope ʻi hono kuohili. Talanoa leva eni ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. He naʻe ʻi ai e fehuʻi ia ʻa e ʻOtua naʻe fakalilifu ʻaupito ki he kau faleʻi hala, ki he foʻi toko fā ko eni. Mou tali mai ange. Mou tali mai ange ʻeku fehuʻi. Ko hai naʻa ne velo e pou ʻo e ʻunivēsi? Ko hai naʻa ne folahi e langi? Ko ʻene toki ongoʻi eni he kau poto, kuo pasangasanga ʻenau ako, pasangasanga ʻenau ʻilo, pasangasanga ʻenau aʻusia. ʻI he fehuʻi kuo fai mei he ʻOtua. Mou tali mai ange. Ko hai naʻa ne velo e pou ʻo e ʻunivēsi? Ko hai naʻa ne folahi e langi? Ko au Sihova. Ko e ʻOtua ia ʻo Siope. Mālie ē Solo. Ko e vete pea mo e fakatomala. Pea ko e tāpuaki mo e koloa ia. ʻA ia, ko ʻene mahino ena ko ē naʻe hē holo ʻa Siope ʻi he kau faleʻi hala, vahe 42, Siope 42, 1 ki he 6, pea toki fakatomalaʻi ʻe Siope ʻa ʻene taimi lahi ʻene tui ki heʻene kau faleʻi. Tāpuaki mo e koloa ia, hā ia vahe 42 veesi 7 ki he 17. Ko ʻene toki maʻu kakato ia ʻe Siope ʻa e tāpuaki naʻe ʻuhinga ai hono ʻoange hala mamahi, pea mo e hala ʻo e palopalema ʻo e mamahi, ke ne kamata ʻaki koeʻuhi kae sivi ia ʻe he ʻOtua. Ngaahi meʻa tānaki mai pē eni ia mo mālie ē Solo, ko e ngaahi meʻa, ko e tangata ko Siope. ʻOku pehē ʻe he tokolahi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia ko Siope. Ka ʻoku fai ʻa e lau ki ai ʻi he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe. Ko ia ʻoku ʻikai ha toe veiveiua. Fakapapauʻi he Tohi Tapu, moʻoni ʻaupito pē naʻe ʻi ai e tangata ko Siope. Pea mo hono hisitōlia, naʻe ʻi ai ʻa Siope ʻi he moʻui ni. Vakai kia ʻIsikeli vahe 14 veesi 29, te ke maʻu ai ʻa e fakamoʻoni naʻe ʻi ai ʻa e pēteliake ko Siope. Sēmisi vahe 5 veesi 11, te ke maʻu ai ʻoku moʻoni naʻe ʻi ai ʻa e pēteliake ko Siope. Pea mo Siope vahe 1 veesi 3, pea naʻe ʻahiʻahiʻi lahi ʻaupito, ʻaupito ʻaki ʻa Siope kimuʻa, pea ne toki foaki ʻe he ʻOtua e koloa mo e moʻumoʻua lahi, tuʻumālie ʻo Siope. Maʻu kotoa ia ʻi he Siope vahe 1 veesi 13 ki he 19. Pea, ko e taha he ngaahi meʻa naʻe kaungā vaivai e tuʻu ʻa Siope. Ko e ngaahi kaumeʻa ko ia ʻo Siope, naʻe ʻomi hono ngaahi kaumeʻa ke fakahā ʻa ʻenau loto hohaʻa, ka naʻa nau nofo atu pē ke fakaangaʻi ia. Ko ʻenau ngaahi lau, mo ʻenau ngaahi tali, naʻe fai ʻe Siope, ko e konga lahi ia ʻo e tohi. Naʻe pehē ʻe hono ngaahi kaumeʻa, ʻOku pau pē ʻoku fakalielia Siope. He ka ne ʻikai ko ia, he ʻikai fakamamahiʻi pehē ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa mālie ko ē, ko e ʻosi ko ē hono fai ʻe he ʻOtua e fakamoʻoni, ʻoku kei hohaʻa mo tālaʻa pē kau poto. Ko ʻIlaiū, ko e fakahā kia Siope, ko e toko tolu, ko e kuo nau hala kotoa. Hū leva ʻa ʻIlaiū ʻo fakahalaʻi foʻi toko tolu ko ē ka fie fakatonuhia ia kia Siope ʻi heʻene maʻu ʻa e mahino tā ʻoku moʻui e ʻOtua ʻo Siope. Ko e ngaahi supiesia ʻo e lea ʻo e tohi, ʻoku lea e tohi ki ai. Pea ʻi he felauʻaki ʻa Siope pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa, naʻa nau lea ai ki he supiesi lalahi. Naʻe ʻi ai e ngaahi fakatotolo kau ki natula, lau ki he fetuʻu, lau ki he moʻui, lau ki he fakamanu, lau ki he siokālafi ʻo māmani. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakatotolo kia Sētane. Solo, ko e foʻi konga ko eni, ʻosi hono fakatotoloʻi he kau fakatotolo tohi ʻa e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻoku ke maʻu ha ngaahi fakamoʻoni ʻo kau ʻi natula, mo hono ngaahi nāunau, ʻa e laʻā, ʻa e fetuʻu, ʻa e māhina, ʻa e fonua, ʻa e ʻakau, ʻa e maka, ʻosi ʻenau fakatotolo, nau fakapapauʻi ʻoku moʻoni pē ʻa e ʻOtua, pea ko e ʻOtua ʻo Siope, ko e ʻOtua moʻoni ia. ʻOsi ko ia, naʻe hoko atu ʻenau fakamoʻoni, ʻenau fakatotolo, ʻo fakatotoloʻi pe ko e tangata moʻoni ʻa Sētane. ʻA ia, ʻo mahino ko e tokotaha ʻoku ʻi ai hono mafai. He ko e meʻa ia ʻoku mahino ko ē ʻi he hisitōlia ʻo Siope, kapau naʻe fefaiʻaki mo Sētane, tā ʻoku ʻi ai e mafai ʻo Sētane. Naʻe hoko atu e kau fakatotolo tohi ke fakatotoloʻi pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ko e tēvolo, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ko Sētane, pe ko e fili. Naʻe lava leva heni ke fakamoʻoniʻi ko e tokotaha moʻui ʻa Sētane. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha ʻoku ʻi ai hono fuʻu mafai lahi. Pea ko e tokotaha ko eni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai fakalangi, pea ʻoku ʻikai fakalaumālie. Ko hono nāunau ngata mei māmani mo faʻitoka. Pea ko e ʻauhaʻanga ʻo māmani, ko e feinga mai ʻa Sētane ke toho e kakai ʻa e ʻOtua, toho e kakai fonua, toho e kau taki, toho e haʻa tuʻi, toho e kau nōpele, pea mo e kau minisitā, ke feinga ke ʻave ʻo faʻo ki heli. Ka ʻoku fakapapauʻi ʻe he kau faʻu tohi, ʻoku moʻoni, ʻoku ʻi ai ʻa e tēvolo, pea ʻoku ʻi ai, pea mo e Sētane. Hingoa ko e Sētane, ko e tokotaha ia ʻoku angatuʻu ki he ʻOtua. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku fakangofua ʻe he ʻOtua, feinga ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo taʻofi. Ko e fekau mahuʻinga ʻo e tohi ni ʻoku kau ki he mamahi, pea mo e tuʻutāmaki ʻoku ne fakahā, ʻoku faingofua ki he ʻOtua ke fou mai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he mamahi, koeʻuhi kae toki maʻu ai ʻa hoto monūʻia mo hoto tāpuaki. ʻUhinga foki ʻa e mamahi ko e kakano ʻoku tau tui ʻo nofo ʻaki he māmani ko eni. Ko e kakano e mamahi. Hoko mai mahaki, ko e toʻe mo e tangi mo e ʻoi. Hoko mai fiekaia, ko e hanu mo e lāunga. Kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ia. ʻA ē ʻoku fakamahino ai ʻa e moʻui faka-Sētane, pe ko e moʻui fakaemāmani, fakamahino kātoa, kātoa ʻe he ʻOtua heni kia Siope, ko ia ʻoku ne control kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ne hanga ʻo tukuange mo fakaʻatā mai mamahi, ko hono ʻuhinga ke sivi ʻaki e tokotaha ʻoku tutui ke maʻu hono monūʻia, pea mo hono tāpuaki. Pea ko e meʻa kotoa ko ia, ke ako kotoa, kotoa, pea mei he tohi ʻa Siope ʻo ʻilo ai ʻa e lelei ʻo e ʻOtua, tā ko e tāpuaki ʻo e lotu, ke tau fou atu ʻo kātekina e mamahi, ka tau toki aʻusia ʻa e fiefia mo e moʻui taʻengata. Ko e ngataʻanga ia ʻo e piokalafi ʻo e tohi ʻa Siope, ʻe Solo, kau fakafoki atu. Solo. Solo.